korjame , palju korjame . mina nüüd juba sapi raitan . kuule , ma teen täna 10 kasti , siis on kokku 200 , mis sa arvad , kas aitab ? see sõitis ees , aga see pani tal järel , andis tuld . Tšetšeen saab nädalaga terveks . aga grusiin , ma ei tea , kõik sõltub organismist . Ну что, враги? Его зовут Ахмед. Он Ника. Знаешь ты, грузин? Хочешь жить, не выходи из дома. Sa ei karda, et nüüd üks teise maha löövad. Tšetšeen andis ausõna. Aga grusiin? Tema ka. Где мое оружие? Ну, кui мандарин müüdud, nii põrutan mina Eesti. Ну, давай, убей меня, как обещал. За смерть. Иво, а почему ты не уехал в Эстонию? Это ямат. Sa tead väga hästi, miks ma siia jään.